Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ӗҫлеме те, халӑха йышӑнма та меллӗ. Пӑрачкав районӗнчи паян газ участокӗн ҫуртне уҫрӗҫ. Мана пурнӑҫ парнеле. Республикӑри тухтӑрсем хӗрарӑм чӗри айӗнче тӗпленнӗ тӗпренчӗке упраса хӑварма чӗнеҫҫӗ. Асӑрханӑр, ҫулла. Шӑрӑх вӑхӑтра инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен мӗн тумалла? Хӑрушсӑрлӑх правилисене ача садӗнчен вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен аталанӑвӗшӗн ӗҫлекен правительство комиссине кӗнӗ. Кун пирки калакан йышӑнӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев алӑ пуснӑ. Комиссие федераци министрӗсем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗн членӗсем тата хӑш-пӗр регион ертӳҫисем кӗнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов тата Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Пӑрачкав районӗнче пулчӗ. Кунта вӑл тӗрлӗ предприятие хак пачӗ. Район хастарӗсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Республикӑри ял-хулара халӗ пур ҫӗрте те ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑ пурнӑҫа чылай ҫӑмӑллатать. Пӑрачкав районӗнче те кашни ялтах промышленноҫпа ял хуҫалӑх предприятийӗнче, коммуналлӑ хуҫалӑхра, вӗренӳпе медицина учрежденийӗсенче газпа усӑ кураҫҫӗ. Паян вара кунта ҫӗнӗ комплекс хута ячӗҫ. «Газпромӑн» регионти ертӳҫи Кемедин Мифтахутдинов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ центр халӑха газпа тивӗҫтерессине самай лайӑхлатмалла. Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче Пӑрачкав районӗн пуҫлӑхӗпе Леонид Васильевпа тата администраци пуҫлӑхӗпе Евгений Лебедевпа тӗл пулчӗ. Муниципалитета аталантармалли ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Евгений Лебедев пӗлтернӗ тӑрӑх, районти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗ кӑҫалхи ҫур ҫулта лайӑхланнӑ. Ял хуҫалӑх продукцине пӗлтӗрхипе танлаштарсан 101% туса кӑлараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх культурисене акмалли лаптӑксене те пысӑклатнӑ. Михаил Игнатьев Пӑрачкав районӗн хастарӗсемпе тӗл пулса канашлу ирттерчӗ. Унта муниципалитетри кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулхи лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗҫ. Кӑткӑс ыйтусене, йывӑрлӑхсене пӗрле сӳтсе явни вӗсене пӗтерме пулӑшать, терӗ Михаил Игнатьев калаҫӑва тӑснӑ май. Районти чи тивӗҫлӗ ҫынсене Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Районӑн экономикин тӗп шӑнӑрӗ – ял хуҫалӑхӗ, палӑртрӗ Пӑрачкав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Лебедев. Кӑҫал кунта 17 ытла миллион тенкӗлӗх техника туяннӑ. Патшалӑхран 25 миллион тенкӗлӗх хушма пулӑшу илнӗ. Михаил Игнатьев Пӑрачкав районӗнче пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Малалла аталанмалли майсем нумай. Анчах ҫитӗнӳ тӑвасси хӑй тытӑмлӑх органӗсен ертӳҫисен хастарлӑхӗнчен нумай килнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Енре автоматизаци, радиотехника тата электроника компетенци центрне тума федераци бюджетӗнчен 141 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пирки Владимир Путин ҫӗршыв правительствипе ирттернӗ ларура пӗлтернӗ. Раҫҫейре ӗҫ профессийӗсене вӗрентекен ҫичӗ центр пулӗ. Вӗсем Тюмень, Мускав, Ульяновск, Свердловск облаҫӗсенче, Хабаровск тӑрӑхӗнче, Тутар тата Чӑваш республикисенче вырнаҫӗҫ. Ҫак центрсенче професси ӑсталӑхӗн пӗрлештернӗ команди пӗлӗвне туптӗ. Кашни центрта вӗрентӳ вырӑнӗ тата тренировка полигонӗ вырнаҫӗ. Вӗсене ҫӗнӗ йышши оборудованисемпе тивӗҫтерӗҫ. Шӑпах WorldSkills ӑмӑртура тупӑшакан машинӑсемпе техника лартӗҫ. Ҫапла майпа кунта тӗнче шайӗнчи кӑтартусене тивӗҫтерекен рабочисем вӗренсе тухӗҫ. Аса илтеретӗп, промышленноҫ тата инженери технологийӗсен центрӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗнче вырнаҫӗ. Шупашкар тата Анне монуменчӗ Раҫҫей банкӗ ирттерекен конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ витӗр тухнӑ. Аса илтеретӗп, конкурс урлӑ 200 тата 2000 тенкӗлӗх укҫасем валли символ шыраҫҫӗ. Пӗрремӗш тапхӑр витӗр 5000 сасӑ пухнӑ хуласем тухаҫҫӗ. Шупашкарти Анне палӑкӗшӗн сасӑланӑ та ӗнтӗ. Монумента 2003 ҫулта лартнӑ. Паян вӑл чӑнласах хулан чи паллӑ вырӑнӗ пулса тӑчӗ. Ҫавӑн пекех ҫынсем Шупашкарти Андриян Николаев, Чапаев палӑкӗсемшӗн тата Остап Бендер скульптурӑшӑн сасӑлаҫҫӗ. Суйлавӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗччен пырӗ. Ҫурла уйӑхӗнче Общество шухӑшӗ фонд ыйтӑм ирттерсе 10 ҫӗнтерӳҫӗ хулана тата унти 20 символа палӑртӗ. Кун хыҫҫӑн каллех онлайн сасӑлав иртӗ. Вунӑ хуларан икӗ ҫӗнтерӳҫе тата унти тӑватӑ палӑка палӑртӗҫ. Вӗсем 200 тата 2000 тенкӗлӗх укҫасем ҫине лекӗҫ те. Мана пурнӑҫ парнеле. Республикӑри больницӑсенче ҫакӑн пек акци иртет. Ҫапла майпа тухтӑрсем хырӑм пӑрахни сывлӑхшӑн та, чуншӑн та хӑрушӑ пулнине асӑрхаттарасшӑн. Мана пурнӑҫ парнели акци вӑхӑтӗнче хырӑм пӑрахма килнӗ хӗрарӑмсене пӗр эрне вӑхӑт параҫҫӗ, шухӑшлама сӗнеҫҫӗ. Тухтӑрсем, психологсем, акушер-гинекологсем вара ҫак вӑхӑтра хӗрӗн шухӑш-кӑмӑлне улӑштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗтмен ҫӗртен хырӑм юлсан, хӗрарӑм ҫирӗп йышӑну тунӑ пулсан та тухтӑрсем парӑнмаҫҫӗ, хырӑм ӑшӗнчи ачан чӗри таппине итлеттереҫҫӗ, мӗнле вырнаҫнине кӑтартаҫҫӗ, хырӑм пӑрахни организмшӑн сиенлине ӑнлантараҫҫӗ. Хырӑм юлнӑ хӗрарӑмсем пирӗн патне килеҫҫӗ те эпир вӗсене каласа ӑнлантаратпӑр. Аборт тумалла или тӑвас ҫук. Юлашки эрнере тӑватӑ хӗрарӑм пирӗн патне пулӑшу ыйтрӗҫ. Ҫав тӑватӑ хӗрарӑмран иккӗшӗ ҫуратма шухӑшларӗҫ. Ҫулран ҫул ҫурататӑп текенсем нумайланса пыраҫҫӗ. Кӑна больница ҫумӗнче кӗлӗ пӳлӗмӗ ӗҫленипе те сӑлтавлаҫҫӗ. Кунта ҫынсем килсе кӗлӗ итлеҫҫӗ, ҫурта лартса пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Михаил атте хырӑм пӑрахни ҫынна вӗлернипе танлашнине ӑнлантарать. Кашни кун вӑл палатӑсем тӑрӑх ҫӳрет, ҫынсен хуйхисене ыйтса пӗлсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Шӑрӑх ҫанталӑкра мӗншӗн шлепке тӑхӑнмалла? Кам вӑл вӑталас унӑн костюмӗ мӗншӗн йӗпенмест? Кун пирки тӗп хулари 184-мӗш ача садне ҫӳрекен шӑпӑрлансем пӗлеҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем вӑйӑ урлӑ хӑрушсӑрлӑх правилисене вӗрентӗҫ вӗсене. Садиксенче халӗ воспитательсем ачасене ытларах урама илсе тухма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӳлӗмре сывлӑш ҫитмест. Кондиционерсемпе уҫӑлтаракан ҫӗрте вара ачасем часах шӑнса пӑсӑлма пултараҫҫӗ. Урамра ҫӳренӗ чухне те хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла. Пӗчӗкскерсен ҫи-пуҫӗ ҫӑмӑл пулмалла. Ҫара пуҫ ҫӳреме юрамасть. Хӗвел хӗртсе пӑхнӑ вӑхӑтра шлепке е тутӑр пулмасан мӗн тумалла-ха? Сӑмахран, хаҫатран калпак тума пулать. Ытларах сулхӑнра вылямалла. Педагогсем ачасене хупахпа хӳтӗленмелли май пурри пирки те каласа пачӗҫ. Вӑл пахчара, улӑхра, уйра ӳснине ачасем халӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, шӑрӑх ҫанталӑкра шыв нумайрах ӗҫмелле. Урамра сывлӑш температури 26 градусран ытларах пулсан пӗчӗккисемпе уҫӑлма тухмалла мар. Хӗвел ытла хӗртмен чухне кӑна, ирпе тата каҫпа ҫӳремелле. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнӑ май ҫынсем, уйрӑмах ача-пӑча, пӗвесемпе ҫырмасен хӗрринче, пляжсенче канаҫҫӗ. Вӗсен хушшинче хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнманнисем те тем чухлех. Каникулти ирӗклӗхе туйса ача-пӑча ашкӑнма пӑхать. Шывра шар курнисен шучӗ те ҫу кунӗсенче уйрӑмах ӳсет. Республикӑри ҫӑлавҫӑсем ачасене хӑрушсӑрлӑх правилисем пирки каласа пачӗҫ. Шыв хӗррине аслисемсӗр кайма юраманнине, путакан ҫынна курсан ҫитӗннисене чӗнмеллине аса илтерчӗҫ. Ачасене мӗн пӗчӗкренпех ӗнтӗ шыв, шывра бассейн, бассейнсене илсе ҫӳрес пулать, шыв хӗрне этот хӑрамасӑр ашшӗпе амӑшӗн пӗрле туслӑн каяс пулать. Ку сасса чылай ача уйӑрать-ха. Анчах та ятарлӑ машинӑра мӗн пуррине вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Специалистсем ку е вӑл хатӗр мӗн тума кирлине каласа пачӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ав ҫӑлавҫӑсен шлемне те тӑхӑнса пӑхма ӗмӗтленнӗ. Халӗ пӗчӗкскерсем ӳссен кам пулассине те пӗлеҫҫӗ. Пӗрин ҫӑлав службинче ӗҫлес ӗмӗт ҫуралчӗ, тепри вара вӑталас пуласшӑн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Олег Якимов. Крым Раҫҫей йышне кӗнӗренпе икӗ ҫул иртрӗ. Ӗлӗкренпех курорт вырӑнӗ шутланакан ҫак вырӑна халӗ нумайӑшӗ канма кайма кӑмӑллать. Ҫак кунсенче унта тӗрлӗ регионти чӑвашсем пуҫтарӑнчӗҫ. Раҫҫейри пӗтӗм чӑвашсен Акатуй иртрӗ. Акатуя Иркутск, Челябинск, Оренбург, Пенза, Пушкӑртстан, Тутарстан, Чӗмпӗр тата ытти тӑрӑхсенчен пурӗ 17 регионтан чӑвашсем килсе ҫитнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Республикинчи чылай районсенчен фольклор ушкӑнӗсем, педагогсемпе вӗренекенсем, тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсем. Сувар ташӑ ушкӑнӗ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ те ҫитнӗ кунта. Канма та, пултарулӑха кӑтартма та. Хура тинӗс хӗрринчи кун ирхи зарядкӑран пуҫланчӗ. Акатуй ҫаранӗнче ултҫӗре яхӑн хӑна тата чылай Крым чӑвашӗ пухӑнчӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Константин Яковлев тата Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов пухӑннисене уявпа саламларӗҫ. Балаклава районӗн пуҫлӑхӗ Сергей Седых чӑвашсене ӗҫчен те хастар пулнишӗн, пӗрле савӑнма пӗлнишӗн тав турӗ. Малалла уява концерт тӑсрӗ. Кунта килнӗ хӑнасем те, Крым ҫӗрӗн чӑвашӗсем те пӗрин хыҫҫӑн тепри сцена ҫине тухса пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Килтӗмӗр эпир 26 ҫын, вӑл шутра 11 артист. Канма та, ӗҫлеме те пулчӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн валли. Вӑл ҫынсен хушшинче вокальная группа «Нарспи», унта пенсионерсем та пур. Фермер та пур, работники администраци те пур. Тӗрлӗ ҫын. Эпир кунта Севастопольте уже тахҫанах пурӑнатпӑр. Ачасем пирӗн кунта ӳсрӗҫ. 12 ҫул каялла эпир образовать турӑмӑр общество. Вот обществӑра вот пирӗн халь ансамбль, пӗчӗк ансамбль пур. 12 ҫул хушши эпир концертсенче, фестивальсенче Севастопольте юрлатпӑр, пӑртак ташласа та пӑхатпӑр. Ну, конечно, паян ҫакӑн пек праздник пулни пирӗншӗн, конечно, питӗ савӑнӑҫлӑ кун. Мӗншӗн тесессӗн, вот эп миҫе ҫул кунта пурӑнап, пӗрре те эп еще Акатуйта пулман. Районсенчи фольклор ушкӑнӗсем чӑвашсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫӑпата сырса, карҫинкка ҫыхса, пир тӗртсе тӗлӗнтерчӗҫ курма килнисене. Ку Акатуя нумай регионсенчен килнӗ. И халӑхшӑн, мӗн пур чӑваш халӑхӗшӗн вӑл чӑмӑртанма пулӑшакан япала эп шутлатӑп. Пӗр-пӗрне пӗр-пӗринпе паллашма, пӗр-пӗрне курма, ӑнланма. Халь ведь праҫниксем ялсенчен тухса кайнӑ. Нумайӑшӗ облаҫсенче ӗнтӗ, республикӑсенче иртеҫҫӗ. Анчах та халӑхсем халь мобильный темелле. Пӗр-пӗрин патне ҫитчас хӑнана каяҫҫӗ. Виҫӗ кун пынӑ уяв пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсене пӗр ҫӗре пухса туслӑхра пурӑннине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.